Kullorsuarmi piniartut Naalakkersuisunit tusaaneqanngitsutut misigisimagamik unioqqutitsillutik qernertanik 20-nik pisaqarsimassasut KANUNUPE-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Pinngitsaatsinneqarsinnaavoq aatsaat pisutsit ikalineqarpata. Allanittaaq ilanngutassianik takusaqarumaarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq saqqummiutilerparput, isiginnaarluarisi. Kullorsuarmi piniartut Naalakkersuisunit tusaaneqanngitsutut misigisimagamik unioqqutitsillutik qernertanik 20-nik pisaqarsimassasut Kalaallit Nunaanni Nunaqarfiit Peqatigiiffiani KANUNUPE-mi siulittaasoq Karl Petersen isumaqarpoq. Tikiullunga tikippaanga. Kullorsuarmi piniartut qulingiluat unioqqutitsillutik qilalukkat qernertanik 20-nik pisaqarsimasutut pasineqarlutik aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit politiinut suliassanngortinneqarput. Kalaallit Nunaanni Nunaqarfiit Peqatigiiffiani siulittaasoq Karl Petersen piniartunik illersuivoq. KANUNUPE-miit oqaatigissavara pisassat ikippallaarnerisa kingunerisaannik taamannak unioqqutitsilluni piniartarneq pinngitsaatsinneqarsinnaavoq aatsaat pisutsit ikalineqarpata. Kullorsuarmi piniartut qilalukkanik qernertanik ukiumut arfineq-pingasunik pisassaqarput. Upernaviullu eqqaa Karl Petersenip qilalugarpassuaqarnerarpaa. Qaleralinniarnermut akantaapput aasaq manna qaleralinniarnermut sunniuteqapilippoq taamaattumilli piniartut kissaatigisaat uagut illersapparput tassa pisassat ikalineqartariaqarput. Kullorsuarmi piniartut qulingiluat qilalukkanik qernertanik 20-nik unioqqutitsillutik pisaqarsimasutut pasineqartut pillugit nutaarsiassaqanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit ullumi ilisimatitsipput. Qernertalli mattaat 40 kilo politiinit arsaarinnissutigineqartut pillugit ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Qilalugartassiissutit amerlineqanngippata unioqqutitsilluni pisaqartoqartuaannassasoq Karl Petersenip ilimaginerarpaa. Taamatut qilalukkanik, killilersikkanik, ikippallaanik pisassiisarnera taanna kingunerivaa piniartut neqissaq eqqarsaatigalugu pakkataasaannarlutik piniartarnera ilaatigillu aamma unioqqutitsillutik piniartartut tusartarparput. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni siulittaasoq Nikkulaat Jeremiassen aamma taama isumaqarpoq. Tupinnanngivissumik pisaqartarnera taanna ajornartorsiutaassooq aamma ajornartorsiutaajartuaassasoq qularutissaanngilaq pisassaqarnikkut pisassiisarnikkullu allatut aaqqiisoqanngippat. Piniartut qilalukkat amerlavallaalerneraraat Pinngortitaleriffimmi Uumasut Miluumasut timmissallu pillugit ilisimatooq Mads Peter Heide Jørgensen taama isumaqanngilaq. Ukiumullu qilalugartassiissutit qaangerlugit pisaqartoqartassappat qilalugaqassutsimut sunniuteqapilussinnaasoq taassuma aamma oqaatigaa. Danmarkimi Folketingimi ataatsimiinneq marlunngormat aallartippoq. Ippassarlu ammaanersiorluni oqallittoqarpoq. Siumut sinnerlugu sinniisussatut paarlattaasoq Markus E. Olsen, Inuit Ataqatigiillu sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz ammaanersiornermi oqalliseqataapput. Mødet er åbnet. Marlunngormat maani Folketingimi ataatsimiinneq taama ammarneqarpoq. Ippassarlu ammaanersiornermi oqallittoqarpoq. Oqalugiartut ilagaat Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimi ilaasortat. Aappaa Siumumi ilaasortaasumut sinniisoq Markus E. Olsen. Maani qeqarpunga nunarput inuiaqatikkalu sinnerlugit. Siumumi sinniisussatut ilaasortaq kalaallisut oqalugiarpoq, oqalugiaatimilu qallunaatut nutserneranik kingorna oqalugiarluni. Alt andet end retfærdigheden og ærlig ærinde blev Grønland i 1953 indlemmet i det danske. Danmarkimi innuttaasutut pisinnaatitaanermut misilitsinneq piumasaqaataassappat kalaallit ikittuararsuit angusisinnaassassasut Markus E. Olsen oqalugiarnermini oqarpoq. Taamaammat kalaallit Danmarkimi innuttaassuseqartarnerat taamaatittariaqartoq oqalugiarnermini oqaatigaa. Enhver Pinngitsaalisaalluni Danmarkimi innuttaassuseqartitaaneq qaqugumita atorunnaarsinneqassava? Ministeriuneq nunasiaasimanerup qarmarsua suleqatigiilluta uppisinniartigu. Statsminister Mette Frederiksen, I beg you, Tear down that colonial wall. Taassuma ilaatigut kaammattuutigaa Pituffimmi sakkutuumik attaveqaataasumik kalaallimik peqalissasoq. Suliassaqarfinnilu naalagaaffimmit Kalaallit Nunaanni akisussaaffigineqartuni kalaallinik sulisunik atorfinitsitsisoqassasoq. Sæt grønlandske medarbejdere på, sæt grønlandske medarbejdere. Naalagaaffiup Kalaallit Nunaanni ingerlataani kalaallinik sulisoqalerli. For Grønland. Aamma Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz danskit naalagaaffiannut erseqqissuliorpoq. Ilaatigut kalaallit inuiaassusertik pillugu immikkoortinneqartarnerannut naammattumik iliuuseqannginnerarpai. Kalaallit amerlavallaat Danmarkimi inuiaassusertik pissutigalugu immikkoortinneqartarput. Tamannalu siunissami pinngitsoortinniarlugu pingaartumik meeqqat inuusuttullu Kalaallit Nunaat ullumikkut qanoq innersoq pillugu ilinniartinneqassasut innersuussutigaa. Og derfor vil jeg på det kraftigste Taamaammat danskit naalakkersuisuinut sakkortuumik innersuussutigissavara. Danmarkimi inuusuttunut Kalaallit Nunaanni ullutsinni atukkat pillugit ilinniartitsisoqartalernissaata isumagineqarnissaa tamannalu massakkut aallartinneqassasoq. Nunatsinni innuttaasunik nunatsinni peroriartorsimagaluarlutik danskisut oqaaseqarnerusunik immikkoortitsisoqartartoq Aaja Chemnitzip aamma tikkuarpaa. Namminerlu kalaaleqatiminit Danmarkimik suleqateqarnini pillugu immikkoortinneqartutut misigisaqartarnerarpoq. Citat start. Du er ikke rigtig grønlænder, hvid frelser, oprindelig, når det er bekvemt. Kalaaliviunngilatit, annaassisoqqaqortumik amilik, aatsaat atoruminaraangat nunap inoqqaava. Ilaatigut tamakku uannut oqaatigineqartarput danskisut oqaaseqarnerusuunera pissutigalugu. Det er nogle af de ord, som jeg har stået til mål på, som primært dansktalende. Markus E. Olsenip Folketingimi paarlattaanera ullumikkumut killeqarpoq. Siumummi sinnerlugu Folketingimi ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip USA-mut pikkorissariarnini pissutigalugu sapaatit akunnerini marlunni sulinngiffeqareerluni qinikkatut sulinini nangeqqissavaa. Kalaallinik kingoqqisoq 29-nik ukiulik Kim David Berthelsen Afrikap kitaani Kap Verdemi tammaaneqartoq anaanaa danskit politiivinit kalerrinneqarpoq. Soorunami kissaatiginerpaavara matukkut iseriataassasoq, taamaammat qaasineqartup anaanaa oqarpoq. Erninilu ullut ilaanni angerlarumaartoq neriuutigiinnartariaqarpaa. Københavnimi maanna najugallip Kirstina Berthelsenip angajoqqaat misigerusunngisaannagaat septembarip 19-ianni sianerfigineqarami misigaa. 19. september oqarfigineqarpunga Qallunaat Nunaanni politiinit Kap Verdemi imaat ernera maqaasineqartoq angallammi. Ernini ujaarineqartoq paasitinneqaramili paasissutissanik allanik danskit politiivilu ulloq manna tikillugu attavigineqaqqissimanngillat. Kap Verdemi politiininngaanniit ilisimatinneqartarnerat aamma sivisugami. Taava politiit aalajangersimasut marluk uanga sukkulluunniit attavigisinnaavakka. Kim David Berthelsen tammaaneqartutut suli nalunaarutigineqannginnermini qaammat ataaseq sioqqullugu attaveqarunnaarpoq. Kirstina Berthelsenip ernini e-mailikkut oqarasuaatikkullu attaviginiarsimagaluarpaa iluatsinnaguli. Attaveqanngiinnarmut sianeqattaartaraluarluta, e-mailertaraluarluta. Sunaaffami imaattoq. Imaannarmiittut. Kim David Berthelsen ikinngutinilu Danmarkimiit februaarimili aallarput. Tingerlaataannalimmut ikiartorlutik. Ilaatigut aqullutik paarlakaallutik sulisarmata ikinngutaasup sinereerluni paarlaannialernerminni makikkami Kim David Berthelsen periarfeerukkamiuk maqaasineqartutut nalunaarutigaa. Kirstina Berthelsenillu ernerata Kim David Berthelsenip ujaarineqartutut nalunaarutigineqareernerata kingorna Kap Verdemi politiinit ujaasinerup sumut killinneranik paasissutissanik pissarsineq ajornertik issanngunaraa utaqqiinnartariaqarlunili oqaatigalugu. Ujaasineq qaqugumut ingerlava, qanoq ingerlava? Issanngunartorujussuuvoq taamaammat. Kirstina Berthelsenip ernini Kim David Berthelsen 500 kilometerisut ungasitsigisumi ujaarineqarnera aliasuutigigaluarlugu anaanatut nukittunini tupigusuutigaa. Unnukkulli artornarnerpaasarpoq. Nukittuvunga oqaannaraanni. Kisianni unnuakkut nukittuinnaartarpunga. Nalorninerup nalaa uannut artornarpoq. Kisianni tupinnaanertumik nukittuvunga. Suli neriuuteqartuarama. Kirstina Berthelsenip Kap Verdemi politiiniit Danmarkimilu politiiniit sivitsortumi nutaanik paasissutissarsinngikkaluarluni neriunneq kisiat pigisariaqarlugu oqaluttuarpoq. Eqqarsaatikka amerlasuujupput. Ajunaarsimaguni taamaassimassaaq. Umiatsiamut, umiarsuarmut allamut vagtiunermini ikisimaguni imaluunniit qanoq pisoqarsimappat taamaassimassaaq. Soorunami kissaatiginerpaavara matukkut iseriataassasoq. Nunanut allanut ministereqarfik Københavnimilu politiit suliamik ilisimannillutik KNR-imut allakkatigut uppernarsarpaat. Annerusumilli paasissutissiinatik. Nunatta kitaani aamma Tunup sineriaani arlalinni timmissat napparsimasut toqusimasullu pillugit innuttaasut piffissami kingullermi nalunaaruteqartarmata oqartussanit misissuineq aallartinneqarpoq. Pisuni amerlanerpaani naajat pineqartut Naalakkersuisut nittartagaanni allaaserineqarpoq. Kalaallit Nunaanni uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik Pinngortitaleriffik aamma Danmarkimi inuussutissalerinermik aqutsisoqarfik suleqatigalugit timmissanik napparsimasorisanik katersineq misissuinerlu aallartinneqarsimapput. Timmissat nualluutaat sakkortuumik tuniluuttartoq napparsimatitsisartorlu aviær influenza manna pasitsaanneqarpoq uppernarsarneqarsinnaanngikkallarlunili. Inuit timmissat nualluutaannik tunillatsissinnaapput napparsimalerujussuartitsisarnerali qaqutigoortuusoq erseqqissaatigineqarpoq. Asimi timmissanik toqungasunik nassaaraanni mailimut uumasut.aajusaq@nanoq.gl-imut imaluunniit oqarasuaammut 34 50 00-imut saaffiginnittoqarsinnaavoq. KNI-p atisat nioqqutigisartagai meqqusaalimmik taaguutillit Krista Awardimik nersornaaserneqarput. Sisimiuni KNI-mi nittarsaassinermik immikkoortortaqarfik aamma Market Square Københavnimeersoq ilusilersuisartunut nersornaasiinermi nunanit 70-init amerlanerusunit peqataaffigineqartumi Krista Bronzemik nersornaaserneqarput. Meqqusaaliup ilisarnaataanik taassumalu oqaluttuassartaanik suliarinnittut nersornaaserneqarnerini KNI-mi nittarsaassinermi pisortap nuannaarutigaa. Ilusilersuinermi nunarsuarmi tamarmi meqqusaaliup akissarsitinneqarnera nuannerluinnaqqissaarpoq. Meqqusaalimmik ilusilersuilluta suliaqarnitsinni nunarsuarmi tamaneersunit akissarsissutaasartumik nersornaatisinerput pikkunaqaaq, Anders Stenbakken taama oqarpoq. Una tununniittoq isiginnaartut amerlasuut suunersoq nalussagunanngilaat. Tassami una juullip nipitittagaa siulleq 1974-imi saqqummersoq. Juullip nipitittagaa persuarsiutigineqarluni oktoberip naalernerani saqqummersinneqartarpoq. Ukioq mannalu 50-issaanik saqqummersinneqartussaavoq. Saqqummersorli taanna kingulliussaaq. Juullip nipitittagaata 25-issaat 1998-imi persuarsiutigineqarluni saqqummersinneqarmat pisarnertut persuarsiortoqartoq uani takusinnaavarput. Eqqumiitsuliortut nikerartut juullip nipitittagaanik suliaqartarput. Juullillu nipitittagaa saqqummiunneqaraangat kulturikkut malunnaatilimmik suliaqarsimasumik iluatsillugu nersornaasiisoqartarpoq. Kisianni tassa tamakkua oqaluttuaannanngussapput. Aningaasaateqarfimmi juullip nipitittagaa aningaasaqarniarnikkut ilungersunarsiartuinnartumik inissisimavoq. Ukua juullip nipitittagaat pappialat allakkarisarfinni tuniniarneqartartut tunisaanerit ikiliartuinnarmata, annikilligaluttuinnarmata. Taavalu aamma una elektroniskiusoq misilikkaluarparput, kisiannili taanna soqutigineqarpiarani. Taamaattumik isumaqaratta isertitat sinneruttartut akkumiitsuliornermut piorsarsimassutsimullu tunissutaasartut taakkua ikiligaluttuinnarmata allaallu massakkut suutaarutipajaqarnikuulluta. Juullip nipitittagaa 56-issaat aamma kingulliusoq oktoberip 25-ani saqqummersinneqassaaq. Anoraasuarnerit anoraasuarsuartut sakkortussusillit Kitaanut ullumi angupput. Nunatta kitaani pingaartumik Nuup Sisimiullu akornanni ullumi anorersuarpoq. Nuummi ullumi ualilluinnartoq anori pitoraappoq. Silasiorfik DMI naapertorlugu anorersuartut sakkortutigivoq. Anoraasuartarneralu anoraasuarsuartut sakkortutigaluni. Anorersuaq aqagu arfininngornermi inoriaqquumissaaq. Nuummi aqqusinermi naapitarput, ippassaanili silasioreersimalluni anorersuarnissaanut isumannaallisaalluni piareersareersimavoq. Altaaneqaratta 5. saalimiillutalu. Taava altaani ippassaq piareersarparput, nerrivik pituttorlugu issiaviit eqqussorlugit, imaallaat aamma eqqagassat eqqarlugit piareersarparput. Nerisassammi? Aqagu aamma anorlissagami, taava rundstykkinik qerisunik pisereerpunga aqagu ullaaq aniginniassagatta. Anorisiullammanngorpit? Ilaa, Nuummiuugama ajunngilaq. Soo, kisianni piareersartarpugut. Anorersuarnerani inunnik ajoqusertoqarneranik politiinut nalunaarutiginnittoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Ole Hall paasissutissiivoq. Nuummili qinngutsinni umiatsiat talittarfiat anorersuarnerani aserorsimammat umiatsiat allamukaanneqartariaqarsimasut ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Nutaarsiassaatigut taakkuupput. Unnuk manna KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitassiaq Kinamita, Kimmernaq Kjeldsenip aamma Nathan Kreutzmannip aaqqissugaat aammaarluni arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavarsi. Kinamitami inunnik nutaanik ilisarititsisarput, pulaartussarlu tupaallatsinneqarluni aallakaatitsinermut qaaqquneqartarpoq. Ilisarititsinerullu saniatigut nipilersukkanik akunniliisoqartarluni. Ilaa Kinamita unnugu takussuarput. Isiginnaarluarisi aamma sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.